إذا السلام عليكم، نواصل الدرس ديالنا. Donc شفنا من قبل les alcanes sont caractérisés par le groupement hydroxyle OH. Donc maintenant, on va voir les types d'alcool. Donc on distingue trois classes d'alcool: les alcools primaires, les alcools secondaires et les alcools tertiaires. Donc شنو هو la différence entre eux ou bien كيفاش نعرفوا un alcool شنو هو، واش alcool primaire ولا secondaire ولا tertiaire؟ Donc هنايا هذا par exemple, c'est un alcool اللي هو primaire. Donc شنو هما les caractéristiques ديالو؟ Donc عندنا هذا الكربون، carbone, c'est un alcool primaire. Donc l'alcool هاد الكربون اللي lié avec le groupement OH كيتسمى le carbone fonctionnel، الكربون الوظيفي. هذا c'est un radical alkylé. Donc c'est un radical اللي فيه la chaîne carbonée, s'écrit sous la forme CnH2n plus 1. Donc هاد الكربون اللي تنهضروا عليه اللي هو lié directement مع le groupe OH, il est lié encore à deux hydrogènes, deux hydrogènes. Donc باش يكون عندنا l'atome du carbone fonctionnel lié aux deux atomes d'hydrogène, on appelle ce alcool, c'est un alcool primaire. عقلوا على هاد الشيء، c'est un alcool primaire. Donc l'alcool secondaire، شوفوا معايا هنا l'alcool secondaire. Donc هذا هو le carbone fonctionnel. هنا عندنا un groupement alkyle وهذا groupement alkyle. Alkyle, c'est une chaîne carbonée اللي فيها les hydrogènes و les carbones. هنايا aussi, donc هنايا كاين عندنا كربون، عفوا، هيدروجين واحد. Donc un alcool secondaire tel que on trouve que le carbone fonctionnel est lié seulement à hydrogène اللي هو كيف داير، هيدروجين واحد فقط. بالنسبة les alcools tertiaires, l'alcool tertiaire ما كيكون مرتبط بحتى شي ذرة ديال les hydrogènes, d'accord؟ اذا هما هادو المميزات. Alcool tertiaire يعني مرتبط بثلاثة les groupements alkyles. هاد les groupements alkylés soit يكونوا فحال فحال ولا يكونوا، ممكن يكونوا فحال فحال، ممكن يكونوا مختلفين، ممكن يكون هذا بحال هذا وهذا مختلف على هذا. بالنسبة l'alcool secondaire، هاد le carbone lié au hydrogène لي وحيد فقط. بالنسبة les alcools primaires, liés aux deux atomes ديالاش؟ ديال l'hydrogène. Donc هنا راه عطيكم: dans un alcool primaire, le carbone fonctionnel est lié à deux atomes d'hydrogène. Donc l'alcool secondaire, le carbone fonctionnel lié à un seul atome d'hydrogène. Pour les alcools tertiaires, donc il n'y a aucun atome d'hydrogène. Donc on va voir des exemples. Donc عندنا مثلا le butanol. Donc par exemple, le butanol, la formule brute ديالو هي C4H9OH, possède quatre isomères. Donc les isomères، شنو هما les isomères؟ Sont des molécules qui ont la même formule brute، عندهم même formule brute et elle diffère de la formule développée ou bien la formule semi-développée. Donc هادو هما les isomères اللي غادي نشوفو ديال هاد la formule brute. Donc شنو هي la formule brute؟ هي فاش كنحسبوا عدد les carbones، عدد les hydrogènes، وعندنا هاد ال groupement OH. هادشي اللي كاين هنا هو نفسه كاين هنا، هو نفسه كاين هنا، ولكن la structure، يعني الكتابه développée ou bien semi-développée، كتختلف من هنا لهنا لهنا، واضح؟ Donc هادشي راه شفناه déjà في l'année dernière و déjà راه عطيتكم واحد un rappel déjà في d'autres vidéos. Donc prenons هاد l'exemple، عندنا CH3 CH2 CH2 CH2OH. Donc غادي نحاولوا نسميو هاد l'alcool ونعرفوا la nature ديالو. Donc شوفوا معايا، هذا هو le groupement ou bien le carbone fonctionnel lié au groupement caractéristique OH. اذا شحال مرتبط به من كربون؟ Donc عندنا deux carbones, donc c'est un alcool. كيف داير؟ C'est un alcool primaire, c'est un alcool primaire. شوفوا معايا هنا عندنا C lié شحال من atome ديال الهيدروجين؟ وحده. Donc غادي يكون c'est un alcool اللي هو secondaire. وشوفوا معايا هنايا هذا c'est un alcool عنده deux carbones, deux hydrogènes, donc c'est un alcool اللي هو primaire. بالنسبه لهنا عندنا aucun atome d'hydrogène, donc عندنا CH3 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 ما عندنا حتى شي atome ديال l'hydrogène, donc c'est un alcool اللي هو tertiaire. Donc alcool tertiaire, alcool primaire, alcool secondaire, alcool primaire. Donc la nomenclature, دابا نحاولوا نعطو le nom ديال هاد les alcools. Donc la même chose, خصنا نيميروتيو la chaîne la plus longue. Donc غادي نبداو numérotation من هنا 1 2 3 4. Donc 1 2 3 4. Donc l'alcane, c'est le butane. Donc le nom ديال هاد l'alcool, c'est butane, butane tiret 1 ol. قلنا le groupement hydroxyle OH est lié au carbone 1. بالنسبة لهنا numérotation غادي نبداوها من هنا باش يكون عندنا هاد le groupe ou bien هاد le carbone fonctionnel il a les indices le plus bas, يعني اصغر رقم ممكن. الا بدينا من هنا غادي يكون عنده رقم 3, الا بدينا من هنا يكون عنده رقم 2. Donc غادي نبداو من هنا. Donc 1 2 3 4. Donc le groupement OH lié au carbone 2. Donc le nom هو هو butane, butane 2 ol. تنديروا الاسم ديال la chaîne, كنديروا l'indice lié aux hydroxyles avec la terminaison ol. بالنسبة لهنا نفس الشيء, غادي نبداو la chaîne la plus longue فيها 3 carbones, donc 1 2 3. عندنا هنايا groupement hydroxyle وعندنا هنايا واحد ال radical اللي هو méthyle. Donc هنا on doit numéroter هاد le groupement tout d'abord, عاد غادي نديرو la chaîne la plus longue, عاد نديرو la terminaison ol, caractéristique des alcools. Donc هنايا le nom, donc هنايا 2 méthyle, 2 méthyle. La chaîne la plus longue هي ال propane, donc propane, propane. ال ol ou bien le OH, il est lié au carbone 1. Donc هنايا واحد tiret ما قدنيش هنا, غادي نرجع هنايا 1 ol. Très bien. Donc l'exemple الاخر عندنا la chaîne la plus longue فيها 3, donc 1 2 3. Donc الاسم نفس الشيء, عندنا واحد ال groupement méthyle وعندنا OH. Donc الاسم هو 2 méthyle, méthyle propane 2 ol. Donc 2 méthyle propane 2 ol. Très bien, هذا فيما يخص les alcools. دابا on va voir les acides carboxyliques. Donc هادشي كله رحنا شفناه في l'année dernière, donc هذا غير rappel. Donc les acides carboxyliques, définition: l'acide carboxylique est un composé organique dont la molécule possède le groupement fonctionnel suivant. Donc فاش نشوفوا هاد le groupement C double liaison oxygène liaison simple OH, نعرفوا هذا كيميز لينا ماذا؟ Les acides carboxyliques. نعرفوا بان هذاك ال composé, c'est un acide. Donc ممكن نكتبوه على هذا الشكل لان لا درنا l'écriture semi-développée, ou bien نكتبوه على هذا الشكل, donc COOH. هذه في l'écriture ou bien la formule générale نكتبو, ممكن نكتبو COOH. Donc هاد le groupement appelé groupement carboxyle. Donc la formule brute générale des acides carboxyliques est دائما هنا عندنا واحد la chaîne carbonée, c'est un radical, عندنا carbone, la fonction OH O. Donc هذا la formule ديالاش؟ ديال l'acide carboxylique en général. عندنا R. COOH. Avec R, c'est un groupement alkyle ou groupement aryle. On va voir des exemples. Donc, nomenclature des acides carboxyliques. Donc, le nom de l'acide carboxylique se déduit de celui de l'alcane correspondant en plaçant le E dans la terminaison des alcanes par oïque que l'on le fait précéder par le mot acide. Donc, exemple, دابا نشوفوا كيفاش نسميو les acides. Donc, par exemple, عندنا le méthane CH4. Donc هذا كيتسمى méthane. اشنو غادي نديرو؟ غنحيدو la terminaison ديال ane N E N E، غنحيدو هاد E وغادي نعوضوها ب oïque. قبل ما نكتبو méthanoïque غادي نسبقو كلمة حمض، donc acide ou bien حمض، acide méthanoïque, l'acide méthanoïque, acide méthanoïque. Donc عندنا CH4. La formule ديال l'acide خاصها تكون فيها la fonction ديال l'acide اللي هي هادي، عندنا COOH. Donc هاد le carbone، الكربون قلنا شحال كيدير من liaisons؟ كيدير ربعة les liaisons. شوفوا معايا هنايا، donc عندنا بحال هكا كربون، عندنا OH وعندنا O، ou bien ممكن نكتبوها بحال هكا بحال بحال. اذا عندنا l'alcane CH4، هذا بغينا نشتقو منه الحمض. اذا ضروري خاص تكون عندنا هاد la fonction، donc COOH. Donc هاد الكربون شحال كيدير من liaisons؟ تيدير ربعات les liaisons. خاصو يدير ربعات les liaisons الكربون. C'est tétravalent، يعني تيدير ربعات الروابط فقط. اذا هاد الرابطه اللي بقات فينا هي؟ هي هادي اللي غنديرو H، H وحده فقط باش تكون عندنا الحمض المشتق من هاد l'alcane. اذا دائما كن représenter بعدا le groupement caractéristique، عاد داكشي اللي بقى لينا تنزيدوه من هنايا ديال les H. بالنسبه l'autre exemple، عندنا l'éthane، éthane. اذا الاسم المشتق منه، donc bien الحمض المشتق منه هو acide éthanoïque. La formule ديالو، donc l'acide éthanoïque ou bien l'éthane، عندنا الصيغه الاجماليه، عفوا، عندنا C2H6. Donc ضروري هنايا les deux atomes ديال الكربون غادي يبقاو لنا نفسهم. بالنسبه l'acide carboxylique، donc عندنا CH3 C. Donc هنا la formule هي شناهي؟ CH2 CH3 بحال هكا، وهنايا liaison. Donc CH3 هي هادي، CH2 هي هادي. هنا هاد ال C، هاد الكربون هذا هو هذا. Donc هاد الكربون غنديرو ليه la fonction ديال l'acide، غيولي لينا بحال هكا، وغادي négliger غنحيدو هاد les deux H. اذا غتقولنا CH3 COOH et cetera. Donc عندنا l'acide l'éthane، l'acide éthanoïque. Donc نتوما باش تعرفوا الاسم كتشوفوا غير ال nombre ديال les carbones. عندنا deux carbones هنايا، donc c'est un acide éthanoïque. فيه كربون واحد، acide méthanoïque. فيه ثلاثة les carbones هكا linéaires. اما لا كانوا الفروع ولا كانوا الجذور راه كتولي تسميه اخرى، ولكن la chaîne principale هنايا هي اللي كتعطينا الاسم ديال l'acide. Donc l'acide propanoïque، l'acide butanoïque، l'acide pentanoïque. لا كانوا des radicaux اللي خارجين من la chaîne principale راه حتى هما كنعطوهم numérotation ديالو، كنديرو numérotation ديال la chaîne وتنسميوه، d'accord. Donc remarque, dans le cas des acides carboxyliques, on commence la numérotation à partir des carbones fonctionnels. دائما، الله يرضي عليكم، بالنسبة les alcools رقم 1 دائما كيكون عندنا هو الكربون، هو هذا دائما رقم 1. Donc فاش نبغيو نسميو، باش نبغيو نرقمو، دائما هذا هو الكربون رقم 1.